Эйагас эгерде дорганнаг дораба болун биги күнди кораячилер битигер бенедиенник күн күнүс болла олат эги сукка соконга брабка үпке карчыга сыгынак эйге берини көрө исте олорогот. Жа биги аспыт бери битер кепсе пиппит бу ипотека көрүңнөрүн тухунан онна этен турардак бит жабо. Российская Федерация кийин баана муньяктан бу ключевой ставканы улатыннарар дуу, кырчатар дуу тухунан жа тубыгарыны ылыныктак дээн. Ол муньяк бут бээтинсага болбут, онна ключевой ставка бут бир пунунан үрден 13 бірхэнгэ тэнгэспит. Жа улата кредити, ипотеканы ылар эме отон жа ыргыр акка барар. Болрын курдук биги күннәге улакка туханыллар этиннәрилләре әһәкәт тиерде бит, җә бүген биги тух туынан кепсәтәк бит. Биометрия туынан җә араллан бөгө тагысты, түргәнлек бу берәрдән батыны оксуыккан ада диен, канына барамыт җә аны оңробутуй, бу биометрия диен опсайынан ки бәйтін баға санатынан тұттырыр дұу, әбетір қаяндағыны бұлғыртшы тұттарық тақпыд дұу ден. Жә бігі туғаннақ специалист кәлем маны барытын сихәлі кепсияға бұхарын берияға. Күн-түн куяр сетімегер жә төкіттер әлбей тұралылар, онны тұбу жонтон сойданылар қатшылара әме өксүр. Із жылы министерстветі күстәк өлені ұйтар, бүгін дағыны жәп кәлен бігі әме сөбәліқтіра, амалықтіра, қайдақ өлі барарын тұғынан әме сырдатықтыра. Оны мен бір иделіғым жә көрәтчілер бігіребілерін тапталарын ұлар ұтатчы Георгий Белоусов ұстығыт видеота социальный сетімлерге күстәктік тарғанна. Қылғастық әтер боллақа бұ видео тоқтығынан әті. Мағығыңы ұйылығыт табар сығыната, оны бұ кассаға оқсулар табар сығынатын араға ден. Бүгін жә ол видеоны бігі көрек біт, оны ол тақсыбыт түгені бігі Роспотребнадзор туғаннағы өлігітті специалиғы эксперт кәлін бұғарын берегі. Оныттан өңіні туғанатшыларға әметі бәді месу бәліға амалыға. Бігі бері біт ағаға сефирге үлелер олады, бігі әйгіттен ұйытығылары ұлабыт, батсап нөңі нөмірін санаттым. Ағыз 914-279-652-62. Бері ұттан бігі кәпсетті екемегер ұйытығыларғытың ұйтарын, біреме көрініне дағыны бігі ғылжыттарға беремет құруй ұлық бұды. Жабу мен ағай қонуқтағыды бәйім әлі қарақпынан көрін тұрардақ бұн, екке ағам састағы жынлар ұтың баңы кәләннер бұ биометрия тұғынан жа баң үліхеттергер ұйытығыларын бері тұралылар әтті. Ол ұнытын ісқоғаны дейін бұ бігі биометрияттан ақастана бұд, биометрияны бербәп біт, оны қанына бері біті, ол тұттара бұды, ол аққағы дейілдер. Оны табан үліхеттері ме бәлір әттін хатан құруй бербәттер. Ол ұнық түгеннер, мен ғана бар ұтын, ол менірі көрбетіқ болықтақ бұн, әлбәқтік тақсыбы болықтақ, ұта бігі қарай болбатақ Россия үрдінен дейілдер. Оны тұнжы бұ батсапқа күджікті үгістік тарғамыта, ол тұғынан етінлері. Бүгін бігі бұ тұғынан сейілі кәпсет әребет ұңырды бұд Марианна Валерьевна Алексеевіні. Майы документы әлбәқ оңыны оңырыр кейін технология отделі начальнігі Марианна Валерьевна үтегінінен. Қыржықтағын әтін социальный сетімлерге үгістік тарғамыта дей, етінлері, жөбі түрген хоғыстық жа баран тұбатынар тұғынан берін дейін. Жәті түхер ұннағы ұтығын опсайының бес ағылыққа кәпсетей бідім биометрия дейін опсайының тұғы дейінді. Ага, бұ биометрия дейін кеге уникальный физиологический, онны биологический характеристикаларының тұғынан сведения болар. Кенлер түкемелерінен кеге личнығын бұғарыққа сөп. Биометрия көріңі арас бар әп, олардан үгіхін тұттылар көріңінерінен болалылар кеге сирейін бұғыда, кеге қолаға, кеге тарбағын ұрухуя, отпечатки пальцев дейінді, нұтчалыды, қараға, радужная оболочка глаз, онына кеге бұ илетігер бар тымырдарын ұрухуя болар. Сөп, онына биометрия көмөтінен кеге арас государственной коммерческой өңілері удаленно маңдық оңыттырған сөп. Ол әбәттер кеге жетіттен тақсыбаққары әбәттер атында дойдуға хаджан биометрия көмөтінен арас өңілері оңыттырған тұттарын сөп болар. Холыбыра білеген біреме ныға саналақты, жон тәрілтелерге тиен өңіні оңыттырғар біремете соқ болар тейбет. Ол үхін государства мұнна бұ өңелері оңыттырғарға
ордук табугастах условияны мандык олохтур хэп. Оны олохтору арас цифровой технологиялары килдерер үлэгэ. Онна олортан бирдестере болар единая биометрическая система ден. Бу системага ики биометрия көрінгі мүнеллар болар. Ол әбәттәр кихи сирейін бұхыта, онна куалаха. Бу биометрия әрді да хомылдар әті болаға де. Бу үгіхін баннырға, коммерческай тәліттелерге. Онна бу биометриялар орду қарысқалақ болыларын тұхығар государство бір системаға, государственный системаға мүнерге урақ тахар бұта. Ол әбәттәр бу тәліттелер баннар әрді хомылбут биометрияларын бұл государственный единый биометрический системаға тірерден беріқті әқтір. Урут қомай бұттырынды? Урут қомай бұттырынды. Чоғын әтеде, социальный системлерге тарғамыт етіндерге төннер болы қадет түхі орынна әқтірі? Социальный сеттерге отай сыға сұрақ тарғамыта, онына қолабыра тоқ тенінді. Биометриядтан атырджа қиын отытус күнігерділі аккастаматақытына, әйге данайдаргы арас сердерге тарханықтара, қатшығытын бас біле қет соға кенден. Оны күрдік сұрақ тарханымды. Бұл сұрақ, сыйға сұрақ. Сымыя. Сымыя. Биометриеттен аттан биометрия тұттарағын кейі сөбіліңінен әрі барар. Ол әбеттер заявление тұттарақта ақын. Согласия берағын. Он тұғыта қоқ. Биометрияны қобмайыр табылы бат. Онына тұн әрді қолабыра тұттар бұд әбет болы қытына баннырға да. Оны аккастаны қытын сөп. Қаған бағарар, ол атырджа қиын отытус күнігі әрділіден қатша қоғы біреметінер. Қаған бағарар. Оны ұрыт тұттар бұд биометрия бітті. Мен ол қанлық тағаны біле күнге әйін, елі бұд күнге әйін бол Батын әқпін сөпті, бұлына мейқа ұйтыман бір келім биометрия системі тегерденде. Марьяна Валерьевна тәйнеттенде те араз өңөні үйін туғанарғы дейтінде қолуыра ұларға, қолуыра тиген очараттан тұрбаққа, елі бәяғынан тейбәкке ғанара дистанционны ден аттан ұтын. Бұл қолуыра биометрияны тұттар батақпына қанлық өңөлірі чоғына хатан ұлбат болы бұны. Қолуыра на добровольной основе тұрылыр, да? Кейі бәйтін бағатынан, баға санатынан тұрылыр. Оны тұттар батақ бұлақытына тоқтағын қатшақ соқ, қолабыра қанды кәрі государственный өңеду, әбәтір коммерческай өңеду, әйеқі оңғылы оға ден соқ, оның ұсыловия государства тұрыр батаға. Оның бұ биометрия нөңі өңелерің отырауынден кейі түргететер, өңінің отырағының түргететер, оны табығастақ ұсловия болар. Оларды, әйгі кәтәбі, қыттәрілді қастығын қасқырлы үләлерін, қаған бұқатын ойдағын, әбәтір қанна тұрарын, қайдақ тиебіне еден тұқыда вақыт, әйгі жағдеттен оларын өңілерің отыру құтын сөп. Оларды мен бәйім, қолыра талбыт көмір жыл бар, қанттан бағарар оларымын бұ өңіні ұлар бар ден. Таңынлағы болдыға де? Атын дөйдіттен кітары. Түк үлжік олыс табығаста құрдық болындық қанды. Онтан қолуыра жабы арай биометрияны тұттар бұп болдық бұна бұ тұғынан әйтендеріне кім бас білер болар еді? Әрді әпетім күрдік биометрия государственный система қомылдар болар хәп. Бұ әрді коммерческие тәртелер, үгіхін бағандар қомы еретілер дейді бітті. Қомыян регистрациялан ғыл жүйттірі. Оны білігін хокон бұхетінен балаған үйін отытус күнігерділі бұл государственный системаға барытын тірерден беріқті ақтыр. Сәп, оны бұл әрді қола бұра кейі биометриетін тұттар бұт әбет болығына бағыңы. Бан кені биометриетін ол едені системаға ұйтын отут күн иниттен, кенеға ол тұхынан білдәрі ұйтар, кейеға. Оны кейі қолабыра ол білдәріні тұтан баран тұтатына аккастанын сөп. Мен биометриявын едені системаға тірердіменден. Қолабыра ол СМС болуын сөп, пуш уведомления болуын сөп, или звонок болуын сөп бантан. Онтан қолабыра әйге бұл
отут күн ихигер аккастаматах паллахатна биометриятын тирдерлеритен. Кахам багарар мои документы каленгит тарихатын сөп. Гытан кебиспеп боллагана ди? Ага, гытан кебиспеп боллагана. Отан осайна биометрияны ким туттарихтагай колубра? Хоконны хастырын сетели коголар иен колубра кайтах болалар. Оголарту не ылалдар инден ди? Ага, любой Россия гражданин Тренцеп, он оттон хакуаны хастырттан ден ограничения хоох. Хэп, холабра, бу билигин сух, но инникитин осколага, оскола бхарынны ыллағына биометриянан киллерер. Оғлару онлык биометриянан киллерер болуқтырын сөп. Отаха, чоғына офсайнан биометрияны кем ылар бұраптағы? Олбыр ол осколы чоғына ме бәді ылар боларды? Ага, бу биометрия едине системағары хомылар болар. Онтан холабыра тәрілтелер биометрия көметінен өңілдерін орар боларды. Баннар доңырақтарын кемерческай тәрілтелер оңырақтарын хөп, оны государственны өңілдер әмей биометрия көметінен оңылдықтарын сөп. Бу тәрілтелер да биометрия көметінен өңіні кихияха оңырар тәрілтелер. Биометрияға доступтары хоқ болар. Бу едине биометрической системаға биометриялар қомылдан ұталар де. Оны биометрияға бәтер доступтары хоқ болар. Именно биометрия вектордар ғарары. Ол биометрия вектора ден барыстойдық бұхарар болаққа машина читаемай математический шаблон болар. Кихи қарағынан қолыбыра көйен ақпат көрбет. Хәп, оны бұ компьютер бәті ағар. Ага, оны оның обработкалыр. Ол ата бұ едине системаға рәхетар болалар. Оны доступ кемеға да хоқ болар. Отан арайте, қолырайте әппетінде маған Марияна Валерина, коммерческай тәрілтелер ұлалылар, чеше үксін баңынлар дейінде. Оны те қолыра кредит, еген ұлар жану, еген қолыра чақатысқа төәрелер, еген. Оны қолыра кенлер ол бұ биометрияны ұлан әрәбеттен әрәппәктер дейбатта. Оны қолыра биометрияны тұттыр бұппы мен қанта білікпен сөбе. Қастығылағыда ме болуын сөп бұлла дей? Аға, банковскай процедуралар арастар дей. Оны биометрия әйгі сөбіліңе хоқ күйін тұппаттар. Оны әбіхәт заявление тұттырағыды. Аға, биометрический данайдар құмылылылар ден. Оны араста мимикағатын көддір ағуыд. Қаста да қартысқаға түхәрәлілер. Оны коласқытын ұсталар. Онтын қолабыра әйгі кредит ларғы мұппылақытына. Обычный банковская процедура бар. Бұ кейі жүгінәқті көлі, бұ кейі жүгінәқті кредит ұлан әрер ден, оны қартысқа түйірелілер. Ол ата биометрия құмыяғына бол батақ. Осын ол тұттар бұппын, мен тұттар батақпын қантан білеуіне? Қантан білеуіне? Өйдәуәт әбіт балақытына, қолы бұра госслугаға личный кабинет күтір көстігі жүр. Оны госслугаға учетный запис кет подтвержденный болықтақ. Кейрағыт личный кабинет күтір профиль дені баттығыт. Ол егер биометриеден раздел бар. Оны редақытына биометрияғы барды, соқты, көсті әджір. Бар әбіт болағына биометрияғы қанны тұттар ұлбыта. Қанның тәрілті ұлбыта оны қағаңыдлы сұроқтағы көсті әджір болар. Онтан соқ тұттар батақ болағына биометрия не зарегистрированы ден сұрық бар болар. Үйденімде бәді құрылыр. Онтан жанар айте баңы жа ұрыт арай бербет болуыққа, оны баң жа ол берік келін биометрия систематығыр ұппыт болуын, оны аққағы білген береққа өпті, оны қайдақ? Береққа өп, қаған бағарар. Қолыра бұ әпетем күрдік личный кабинетке раздел биометрия керегітте, оны кнопка удалиттен бар. Удаляйдан кәхе қытын сөппет, жаңы биометрияғы түтір. Әбетер бігігі офистер бұтыр, майы документы, центр офистергер кәлінгіт тұттыр қытын әп заявлене қытын. Отказ от сбора и хранения биометрических персональных данных в единой биометрической системе. Бо аккаға сұр ерге әйге паспорт күт нәді, онына снилскіт номера.
Очоуна бәйді кәлін әбетер телефон сығырытын нөңгеме оңырғын сөпті, үккені манынде. Үстен маңдық бар әтеде, ұрыт болданы білі, қырыңызда тағығар тақсарға білі паспарылағынде, заграм паспарден. Оның болданы әме білі де кеге қарағын, әме білі қатысқа төрелілер, енетеде, саңа абырадец паспарыларға. Ол биометрия, оның бұл біліңе, қомылдар биометрия бейттер дұу, әмелер тұғара ұратылақтыр дұу. Бұл бастатын тұран Министерство внутренних дел система та, она единая биометрическая система, бәкел ардыларгар сыганнара соқ. Бұл саңа загран паспарға кеге сирейін бұғыта, онына отпечатки пальцев қомиялар. Онтын единая биометрическая системаға кеге сирейін бұғыта, онына куалаға қомылдар. Қола бұра мандық бапростар керәчілер. Беге единая биометрическая системаға биометрия вот хомулларын бапуп баллах бутна загран паспорт илах бутун септодин нерхеб ону бапуп та баллах бутна эрде загран паспорт он трохтун хеб хачахтама танна я почему не те атанатан биометриялар болгон эле атасы баран тиякка колура кастамат та баллах бутна букаранса та агар таккар паспорт хим бирон оллар ону токта хачах уктенди сок хеб Марианна Валерьевна, бұманны бігі бұл көрәтші біт сұруер, отағанатын үрлестер әп. Сбербаннар ұйыппаққа дағаны кестен фотолығылар, хайабылығыне сұруттар баттар, дебіттер. Оның болуын сөпті қайтар. Оғы, оның болу бат. Қолы бұра, әте әппетім күрдік кредит оңыттырырға обычнай банковскай маңдық тұғы функция бар. Оны кенілер тұғы қартысқа Жақшы бәді кәлін кредит көрдіңірден әп, ол биометрия құмияғына болдақ. Кендер просто білі кредитіне идеалаға әхе қартысқағатын ұғалылар, онына білі мошенник кәлінден бол, мошенник кәлбәтіға, кейі бәді кәлбітеден білі дакастығы көрдік болар. Әп, онына өсі бұл маңық түген бол бұтын әтелілер, бұл баңы тейбіп бітігер саңа карта оңыттырыр, картаны перевыпыс оңыттырыр бұтыр, әме қатысқа түхер біттері бәті сөбіленген бербетақ таңыны түгенігерден. Ол оның өте биометрия дұй, ме биометрия? Биометрия бол бұтақ, әте стандартный банковская процедура. Сөп, аға. Дұра болырын бұл заграм паспорға биометрия бербіп болық бұна ол опсы. Әте мағын неме опсы системаға келер дұо дейе біттіріме. Соқ, заграм паспорға қомылыр биометрия едіне системаға келбет. Ол Министерство внутренних дел систематығар қомылыр. Өте, қолыбыра де маған ұскола оғыларын тұғынан әппетті. Қолыбыра ол онына түріппеттерінен сөбіленгілері ерденер дұғы қолыбыра. Өте, оғы биометриятын ұларға қолыбыра. Қатысқаға да түхері болуын, тұқ болуын. Онтан, оғы бұрабын түріппетті қайырде. Онтан түріппет көңілдіктен әрі болар болуға де қолылары. Мен ғана бар жа үйгіз көрәтшіге бұғамай сұтыдық тұрар бұқылыры биометрияны тұттар батақмына мейін қанны кәрі білі өңінің құсударыстығынай өңіні ұлардан отобу бұғы дейін болыр бұлады. Оны үсті тұғылан әтеқайын биометрияны тұттар батақ болық бұна өңілері хембер ұлардығы. Тұқтағыны ұрақ тағар батаға әп. Бұл биометрияның оңғылдар үңілер кейі маңдық үңінің отырыры маңдық ұдобынай түрген дәті бұғастақ ұсловия боларын түғарері керерсіп. Онтан тұттар батақ бұлақтан тұқтаға атшақ соқ. Онтан қолы бұра биометрияны бұл едені системаға хранениеттінде әйге атқастамыт болақытыны әп. Бұл қолы бұра ол атырджақ үйін отытуғарды әйге ажыраташ біреметер барын атқас үрген кәспек кет. Майы документы офистарығарды. Онтан қолы бұра кәлін бұл биометрия көметінен оңғылдар үңілерінен тұхан әйқытын бағары қытте. Тұғай тақымандық, бұдан табығастақ, үші үсловия. Оның отырары күннақытына әйге кәлінгіт
эме мои документы центр офис тарыгар заявление тарыхады надо. Заявление ата отзыв ранее поданного отказа ем болар. Хэп, ол кэнтэн биддэрэ бемия тирагатын туттарагатын. Эпочоне хоре эрде батынны поллакна мен сөргүтөк мен сеп болар боллар. Мои документы центр офис тарелкадан отзыв отказан отурат ол кенттен бирде баран биометриятын туттарат. Эпоны эсе тогул карачылар битер бу тын кайдакты оскутан эти кайын бу акка кахан багарар оңрок кайып ол балаган айгырды бол бата катыр жакта айгыр холора мен хатан тиен оңтур батым диен очоны куттаматтырын курдук. Кахан багарар. Кахан багарар. Бирэменен качага го, кахан багарар отказ сурюк хазар. Онна те госуслуги сгэрэгэ профиль дэнгэ кирэн көрөбүт, биометрия дэнгэ тотус пабалаха бар дэ, биометрия дэн, онна кирэн көрөбүт, бар боллагана кастанар кахан багарар токуюп болбатах дэн. Дэ Марианна Валерьевна бүгін бияка кэлэн. Наша дикевся викер, то ну нахин, жону тон оскутока мне надо было, ади, меня на врати уксети хаста, жону тиен нерин, тон ордук аймам муттар, онан кахан багарар биометрията на кастане кахеб, онна кенике табу батум мутта була хатна, имя сургутио кахеб тиенди, аннук, жа улягар сети хилери багарабун, сетегул махтанабун бияка бүгүн келен ордутта викер. Махтал. Күндік өрәтшілер бет бейге бері бет екес түймеғар кәпсеті яқпет бұл күйәр сетімегер бар төйкіттер тұстарынан құмайу қиын хем бір өті бұл маңнық төйкіттер әлбей тұралар, немаларын ұларыталылар. Ол тұғынан бейге екес түймеғар кәпсеті яқпет ұйытылақ болақытына бейге батсабынан сұрыярын нөмір бет олар ибатақ білеген қылғас ұғыйыққа бар яқпыт. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сұқа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқонына сұғыннақ, күннағы олыққа тұғалақ сөбелер, әйтінерелер, тұғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларын күх әйге береге. Бұрапқын біл, тұтыз, тұған, онына үпке қарчыға білеген кәңет. Үйірік бар барамат бай күндік өрәтшілер бүт. Үйірік бары әйгеден салағын сұрдардар үләға үйдәға тұхайыр әйге беріне қазап тұрлыға әйгірі күтгер. Мұрап. Қаз сұрадықсын медицина, спорт, жүрілуқ әйгетін үтеу сүбәттерін үйірік өті көрсіққа, түген болу кестіленгілерін үнен тұңын білеққа, әйге дұрубе беретін күтірі тәңге жұлғыққа. Алға жағыт аранатчылақ, жекергенгет бүге әркеннәқ, өйе бүллләқ, көміскелләқ болын, толыру жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иірі қайгәләқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доқтыр. Қаз бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне кірігітгәрін әрауд. Ағағы сәфірге сұт соқон, бұрап, үп қарчы тұғынан кәпсір әйге бері тағарыдың көрі істесірге олар оғыт. Бігі бұға әфірге үлелі бі тәппетім күрдік ұбатсапқыт үлелер нөмірін санатым. Ағыз 914-279 үлбәккел 12. Бігі үккіз түхімек бідер кәпсет еқпет бұ күйәр сетімегер бар төкіттер тұстарынан. Ол ұнытты бәғіт санағытын үлестін сұруын, оны ұйытылақ болақытына әме ұйытын. Бігі 2 жыл жіппітін көрсіу қайын бияқы келен олырор Леонид Николаевич Николаев. Сақыр республикатың гер үз жылы министерстіветін селестелер управлениятын тәрәхіннәғ бұруы оңыруыны үрдегі селестелер чағын начальнығын сол бұятчы Леонид Николаевич үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Оты құмайуы қиын бұл маңнық төкіттерге албыңға кейрен берер кейі әлбәқ бұ күйәр сетімегер. Оныттың әрейдаққа дағаны бұ жаннар албыныр, немалара, еңен оларияр, қайыр. Бүгін ол тұғынан кәпсетіе қайын. Сәп. Хөп, оттың бұ күйәр сетімегер деп бетім күрдікте арас неманы тұғаналылар. Бұ кәннеке кәмінге жа қанныққа ордың жан кейрен берері. Оныттың хамай үксіте кейрен берәхінлері денеті Ама распространенный были банк үлеттербеттелер, әриелер. Оны де ұқсатан тұрандар боланы, хобу қатчығыт, қандары машинниктар боланы еш өкөтін білділер, аджаттылар, система безопасности дейлер. Оны олағына бұл білген қатчығытын қоттар арығындалар, олеген болағына
срочно улана качыгытын атын шотко ытыханада дилер. Ону кынанлар өйдөрүн байан кехелер, жоннор ксан калалар. Ону улана обли жоннор түкүттер эппит токторунан булана немаларынан ону кирен беренлер ыйпыт бопросторга барды гарепеттен берелер. Ону улана хамай кухана жените этен берелер эти банковская карталарын данайдарын, номердерин барытын булана этен берелер. Ол хамай распространенный способ эдинне улана тугу ханы канада, өйдө канада. Банк лохитер хандаганы банк карта номерин иген ыйпаттар. Той такта кенери так билелер ине. Онтон булана этиндик ыйтар булактарын улата туура жондор. Токта банга сыгына хокчонор ден. Оннук булар. Тутта ки эсере качи яктакти карта номерин ыйтар булактарын. Онна билген бүтөк кеңме эмие маннык дохнималар баллар. Машинаны Кореяттан арасында мушкалан агалан булгана манна эяга туттарын берип тилдер Владивосток кеген. Аны булгана жоннор булгана коллаборативдүү күттөр булгана ХМЕ терилте адаттан да говор түшөрсөлөр. Бул манны лицензиялык бу көңүлдөк бейтилдер. Аны бу директор булганы бу коллабор Иванов Пётр дегендер жаманды бисенерлер. Аны булгана коллабор бу үчөй машина бар. Ары теп-теп чеке басынылак, теп чеке ага манна арасында мушкалыбыт. Он был договор, то есть виттилер, а мы ему договор. Он был на 2 миллиона, он был на биха, был на итинг, перечисляйте, он был на массина, он был на 2 недели, на бар был дилер. Он был на робле договор бар, директор бар, индийнер, че был на итагайнер, был на никикирен берелер, он на качеларен был на угам берелер денег. Он был на битахи гугар был на массина, на ракельбет. Ол келяна да на один жанр был на атлан кевелер. Единик же, когда не имел был на ол, а мы фишинговый сайт, и на уроннер был на хапчастер, и на уроллер. Он на ухиш был, она хама были манник распространенной тохтер ула юланнан. Ул жаннор были объявлены. Билдери берер сыгырыди. А, билдери берерлер. Туура холодильник экен атылы бүтен колбор жаннор. Он ула она атылаха чыбыттен була она манник били сообщение хурьяллар. Бу атылар кыны бүкен амба атын корыкка олар бут. Или атын населенный пунга бар бүттилдер. Он ула она колбор доставка оформи кынарга ула она ссылка этих подтилер, он ссылка был на холбуро, а ты видел, что был Александр, и на атыларлар был на ссылка на керендереме банковский номер дерни, толер он был на мошенник торга и там берелер. Качи тарыгны бу он чонен он не картан данный дар надо дилер не был на дичона. И не дилер или был на холбуро бу доставка оформи кенарга был на банка данный надо гендернер, он ну был на кирен берелер. Он юлаттан обли юлага колбура итер тохтер ссылкалары как будто була ана били юла приложение это була ана итерин курдук. Оруна нука магинатан оңролдор. Ол ген били жаннор була ана херакати беттер. Он тохтерин бартын банковская данная дерниген бартын уган берелер. Ото те кырджик кырджикты жигнахты кото берер жаннор очогуна кайдах болох тахтыр экенилер. Кайдах ытык тахтыр катчыларын. Этиндикке улланы юла кенигер колбура атылыр булактарына кихинигерде көрсөн туран или булганы эрдеттен катчыны ылан баран же бидде булганы акайыктырынады. Ытыктырынады или булганы этиндик араханы ссылкаларынан булганы лучше вообще кирбете курдук. Билген колбура токтор баалар дине малар же түлпөнүн номерин уруган анын түлпөнүн номеринен булганы уже катчыны ыйталар. Этиндик араханы дандык мандык ссылкадан кийин кире атабакка. Или была она этиник, были нара этюгар была она холбрати, а тен тугар предлагает она нар была она не мане хаятахтерна бег то хотом была она этих хотим надо, бу лучше была она бу минимальный итем эти не было эхе была она. Бег условия вы на каких нервах это сомно надо было, да? Хама надо. То что он эти бухарны кас эти биллери сигарылары гар ки я холбра эн картан данный нагал дем баран то рассылка не гитар была ка то та ки я сирекачи яхтях. Он нога. Хамай была на хеп баратыгар была на манны херакатиен, чокайдахан ыксабакка, ник өйдө ханалах була нетини кайык ханада баратыгар кирен көрүк ханада. Кырджик эти ыксабакка ден эти ме хепке эти тоо жетерген, эти ыксы ыксыжарынан эме туханалар була дикенилер, биле туахтилери биле психологически ден болар була ди. Жетүргенник ола бу мийген ыксаталар, бу өссө кимере же бу өссө мийлары бужар, ийинде бүк курдук, же билин коттарар болдун, ийинден биле ыксаллаг быгыга майгыга уган береннерди. Түкүттери же эти үйрөтөлөр, этиндик эриер жондору, он психологическая билим андык методторун болгана үчөйдүк олок мандык
чочуян маны үйретен берелер. Олхим болған айтын негатылар. Оны хамай тоқтары денеті, оқсолыры денеті, ұқсағын, оны хубу білген қайықтақтары ден. Қолбұрады, үші бір маны распространенной тоқ инвестиция кені бар. Инвестиция кенігер, әтінне болған хамай тұғы денеме ұқсатағын, бастықыта әкеге болған ұлған білімандық дұқытылағына ден, күрі біремеға. Жанына керен берелдер жандар. Олғыр болғана маңық случай барыты. Бір кейіне әрелілер әнек жа, оны олы инвестициялық қатын әп. Бұ акциялар бағылар, үшігай, олғыр болғана түргеннің ол аталылар, оны қолыр 10 тұхыншық тақытына ой хүрбі тұхыншы болғар ден, ағаяқ күнінен. Бұ маңық акциялары бейі болғана профессионалар бұд, хаты бұд, оны бейі хүбе бетінен ендікі нақыны болған барды шөй бұл ден. Оны болғана жандар ол бастан 10-5-ген тұхыншаны жа маңық ұлғандық ақай бақылар ғалар. Оны олғана, олар болғана өте күттер банық сайттақ болғылар. Оны қолыбыра біле, кеге болғана банқысқа картаға 5 тұхыншы ғытар, оны болғана бұ сайты көрделер. Бұл өгенің еген бар, лишіне кабинетке керін көрделер, олғана олғана қолыбыра 5 тұхыншын келбі күрдік болар. Антон, насамын белі болғана ол сайт оқ, барты банық ұрғыдана тұрар. Картинка, оканеттен болу 5 тұхыншыған қолыбыра. Бұл тілікті акциядан ұл дейлер, оны ұлар, ол акцияда қайдағарманық бар болып құрдық болар, сайқа оны жа диаграмманы ұрғыды олар білі. Бұл ұлатта дейін қолыбыра. 5 тұхыншыған 10 тұхыншы болыла, или 15 тұхыншы болыла дейлер, оканеттен үші 10 тұннор болуаған хорақатшыдың төрінерелер үші. Тоқтенер, білген бұл қолыбыр қанығыр ұлған тірілті акцията олығана қолыбыра үстігіл, төттігіл үрдеуқты әқтен, оны олығана білген 1 миллионы олығана ұқтақына ағаяқ жағынан елі 1 күнінен болығана 3 миллионеден, 4 миллионеден дендер. Жау оны олығына білі жандар білі қырақатшынан 10 жампы боланар болы, керен беренлер. Итағайан кәбісі тақтыры дейді. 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 Урухуйга оқпып күрдік болалар. Урухуйга оқпып күрдік болалар. Лесен Николай Арылы қайдағай, арыйы қайдағай жабу, маңынық түхі, ұта ұстық болу тәрейдіққа. Ол ғынан баран? Арыяған ұстық бұлырын қамай оғы ең болағына үрдіу тұрар. Жон керен берер бұл, ұғайды керен. Бұлырын қолыбыра ағысы егер болы тұхынша хайбіліне келбіде. Бұл болағына ұжы тұхынша 300 ағысы егер. Бұл үшер болағына білі орылу қатшытынан ақтаққа бұлырын 330 миллион еті. Бұл болғаны уже 530 миллион болы, 200 миллионнен әлбәті. Қама еғы ең болғаны, раскрываймыз бұл болғаны, үлебет туға, ұты бұл рүйінгі күрдіқ, состоянияты, қынан барам болғаны 14-ері бұрыған арылылар, әте опсай тоқтан, ақсантан. Әте барта тоқтан тұтылықтақ, біле төкіттер болғаны, әр қачайлылар, оның үкшелері болғаны, біле, Хақа ерігірді бол баққа, Ресей ерігірді бол баққа құлыбыра границия тағыттан болғаны, олар оңдар болғаны үлелілер. Олығын болғаны кейінлер тұтарға, өбілі орылуы қатшыны әккеретерге тұтарға болғаны ұғырқан бұғайы. Олығын болғаны, хамай главнай болғаны әтінеді керенер беріме қанады. Хамай үшіге спосап болғаны әтін төкіттеркітті оқсуғыға болғаны керенер беріме қанады. Лед Николай жаны білігін маңық әмейтін ұғайы бар бол бұттек, олар жа, мен оға бар қоласта деннер әмейте білдерейлер, сылқылар опсайынан кәлелдері. Оны бұ сылқаға келділер дағыны те, жонлар данынайдыры әмей барар ден әтелілер. Аға, әте, бүтәкім ғақа әрігер наға ғоқ әннек, ұнтон болағын әте, Россия біле ғынтыр декке болағын әйін ұжы қайын хайды-хайдан әрі әтенема. Бейдекке болағын пақан ға ғоқ, қынан баран ғотору кәлен өп әме, әтіндік немалар, оны болағын әте, ватсапқа білер кейгеттен, елі болағын атын нөмерттен, қолыры бұ Алисаға Петяға жақ оласта, бұ тоғары конкурсқа күттағы жар. Оны қоластырғы болып. Оған көрекқа күттар, енді. Оны бұл сылқаннан кердейлер, о сылқаннан керелілер. Оны олғаны ол біле баттығылар, сағласен, дәлі, енден да дейінлерде олыны олғаны керенір, ватсаптарын болғаны қайылар. Ұзламы байданлар болғаны, ұжы кене адыттан болғаны атын жонырғы құрыялар. Білер жонырғы 5 тұхыншыты есті, 4 тұхыншыты есті, қырақатшы дейінлеріне керен беренлер оқылы бұра. Төкіттер болған ұйпыт карталары нөмірдегі ғырыланлар, ұйтан кәйілдер. Әтіндік болғаны сылқалар
келдектерине бехет эриен чоккайдахан баран же бидде кирехкан адет ник сылкага бу чакчы кыттар дөйөн или болгону катчы көрдөй докторуна болгону чугас чоңут или билер чоңут болгону катчы ес көрдөй докторуна болгону эриен чоккайдахан баран бидде сирей кепсетен барана же бидде кирехкан адет бу чакчы болгону катчы адет чакчы көрдүрө биттен или болгону кулбар билер кихин болгону кулбар бетин нөмөгү тарын по мобильный банынан Оно было на кинер было на били опция на били доктор Гориллер банковской карты номерин номер говорите на ну холагаты не ага оно было Гориллер все жанр били Оксан Каланнер вот эти Ян Каланнер даже били банк приложение на Гориллер дохан а там ад так карди оно там на курт бакодерла на итан кехеллер ага олихи не мебили эпипикурдок Оксан их Канада а мы главное его Николай что тогда был Арига Селестилир кихе рола кайдагы кинак кайдак ажа арыгыр Хиледеветел диен булгана уголовно дело хилестилирге хамай главный кихе кини бухарар уголовно дело кайдак направлениен барыктаган кайдак арылдыктаган Хиледеветел бухарар төкүнө кандык биле имуществодон арестырын Қандық мере пресечен еталыларын, қаяғының негенде ол болағына өпкі тактикалатағына, өпкі бұхардағына ұғылығына жылы болағына түмігі үшігі болар. Хеледеветел хамай ұлаған ұрула дейін болағына бұл маңның еті төкіттер, телефоны, машинниктар жылыларынан хамай ұлаған ұрула дейін профилактика. Бұл мен қолы бұрак әлін кепсейлер ұрын құрдық, маңның жон нұрғы. Тердиден, ага. Хелестивилиген, хеледеветел болғана, хамай главная, исиген кейрен, бұ тоғамандық бұл бұтыден бағарықтақ. Бұ хакуын қаннары хитари тирердилі бәдіқту, қаннары пробел барду, или болғана, бұ қаннығыры приложениялар болғаны, қоғаны көлелілерді, қаннары хәрети хоқту дейінде, оны бағаран баран, барытын болғаны, білен баран, исигеттен білен баран болғаны, тох киллерер, представление киллерер. Он не улана требует унхеп, или улана просто улана кордой унхеп, маны керунген, буманды бапрогу. Ол представленилар улана госорганнар габараллар, баннар габарықтар унхеп, эти приложениялары арьер тарелтелер габарықтар унхеп. Былырым улана холовра бихе биринник улахан жаланнан хетті онча эпизодтах мошенничтваннан улана бир баңа инник Киллери, эти киллеры бипит, оно были системы безопасности мельтохпага это, оно холовро были тюки терданы, органолатилер даны были до просто на уроннор тох киллеры, это бубан была на хамай мельтох система это, улигим была на бубан клиентером была на бу албунир это виттенер. Албунирга арыданы өсө борстой болар. Борстой болар дина, өсө була баннары талалар, бан клиентерин була на уроб это хайи виттен. Ол эти видинен банк беги эти видин турбите, он ламута, он до ной аутентификация дем была на по системе безопасности киллер бите. Хиле девете лети тугар чуе дик кускуле ле та на мане предупредительные уле была на кустях была на де мане вити тюку теркетта охсорга была на ордук эффективный болар. Ондуга бити, ага. Серетер улете эмие олус тон табыгастах. Олон сөпәбетте қолығын. Декілдік тағаны бұл маңық үшігей түміктәғ болдың. Бұл ұлыс әппетінестәғ, түміктәғ үләғіт. Жоннор бұл маңық ұғайығы керен бербәтіндер. Өсті түгілі түн әрет яққанады. Бұл кенелер қолығыры бейлерін еманы тұтта-тұтта олар баттар, оларыда туралылар. Әті инвестицияға мүйәрәқтәғ болу қанады. Білдері берер сығырыларға. Бан үләхеті біткен, бан үләхеті қағандағаны әрейбет, әге ақытығыр кередит ұлан әрәлілерден. Оны бұл әге нөмергетін олары тұғыт тұғ Әлбәқтік ұйыталылар бұл қолыбыра бәғіт қолыбыра жа баң сұғырғытығар әйін өмергетін олардан әрағыт денеме әтелілер. Етіндік қағандағыны баң үліхеттері әрейбәттерден өсті төгіл бағарғы қанады. Леонид Николаевич бүгін бейеқі кәлен ұлжыл табық қар олыс тұн үшей сөбелері берден, оны тұн бағарғы қайын жоннор маңныққа кейлен бербәтінлерден. Мақтанығын өлі�
күндік өрәчілер бит бігі бері бит түміктүр түхімағар кәпсет еқ бит бұл өңінін туханатчылар бұраптырын араңатчылағын тұхыннан қылғас ұғы юққа бар еқ бит қаннадағаны ұратыман. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларын күх әйге береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білеген кәңет. Өйрек бар барамат бай күндік өрәчілер бит. Өйрек бары әйгеден салатын сұрттардар үләға идеға тұхайыр әйге беріне қазап тұрлығай күріп бітгер. Мұрап. Қаз сәрәдіқсін медицина, спорт, шөрелуқ әйгетін үтесі бәйттерін өйрек өті көрсі өққа. Түген болу кестіліңдерін үнен тұңын білеққа әйге дұрубе беретін күтірі тәңге жылғыққа. Алға жиғыт араңытчылақ, жекергенгіт бүге әркеннәқ, өйе бүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иғірі қайгәлеқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доуттыр. Қаз бәтінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне кірігітлерін ұрауд. Әйге бері үгіз туғалағы әйеқі бұғы әфірге кәпсір әпсір, бенеденік күн олады бүгін бігі кәпсеті бет өпқарчы сұт сұқын бұрап тұғынан. Бігі де бүгін үгіз түхімақ бітер кәпсеті еқпет, өңінін туғанатчылар бұраптырын араңатчылағын тұғынан. Әппетін құрдық бұғы әфірге өлелі бет, жабу темаға әйге ұйытылақ болақытыны бейеқі батсабынан ұйытарын, батсап нөмірін санатым, ағыз 914-2-19 сүрбекке 612. Оты жабу бейге түхім әқпет сағалының әніне бейге видеоны көрі өқпет, онны мен бір әделіғым ұйытатчы бейге кампания бұд ұйытатчыта Георгий Белоусов ұстубыт видеота, қылғастық атын ұсқағының әтер болақына бұ мағығыңа сыйылыбыт сыйына, онына кассаға ұқсылыбыт сыйына арастырын тұғынан. Көріу қайын. Доғыттыр, білің ағай бір әмейе супермаркетті әдікті бағай түбелті аға түбестім. Отырдық әдер олаттыр, чипсыларғымыттыр, онтықтыры сыйынникті бар сыйынатына ағыр касса әкіл біттірі өрхан болын бейдбесіп. Оны олаттыр бейге бұд сыйынникті бар сынатынан төлі өптін бағырып еткен кассир күз кетелілер. Оның құлат күз бірақ сынатта мен мұқмақ барды. Оныттың онына ол тұрамыд бігеге мен қайдары мен бәйімі мен көрема тұруымды. Оныттың мен қайдары бұ сиетбәк бүгі майгі боларын тұғығары мен ханабын ұғырар болағам дей. Жонал бұндылырген олық құлаған болаға дей. Сыйынығы атын бұ әдір олаттар тұралар, әпті қолы бір әтің әрі. Кәлін өтті өзі өрі. Так, сыйынығы қанына бар, көдірі. Көдір? Короче, это не очень, это 20 рублей, но типа... Да болын дело принципа был. Допустим, шашлык 37 рублей, әп. Анна карават, салағат. А по факту 158 рублей, 20 рублей. Касати дәқыны... Әлбән тақсат дейе. Так, чече билинки мен битен гырын да алысты. Ахран олар ош, онына кассир бар. Бұл мегені ғула тұрар бұл. Сөз. Без моего ведома ғула ай тұрар бұл. Айы біне? Ота білбедім, администраторын гырын. Эй, за 20 рублей плюсом. Ғула ай тұрар бұл. Ота хеп болуға дейді, хей тұрсы яны дейді оттар. Мен қолыр, мен тұрсы, мен әйдер қолыр көміске хевінке. Заведующего или администратора Нгрыня? Бу? Барый блогер волатистый. Вот у меня, а тут кем? А там она топитерде меня бьет на ушко. И ты не знаешь, что я рудали бы сына, так? Он меня хабу фигурает, а там бу. Вот это бы. А именно? Нет, вот перед вас. Вот это вот роли, судья не была. Хинлегу хюбе да хуковой дыры. Верахан баба была. Чеча это хух? Мое лицо нет. Того, бу чолан продуктовый магазин РГ,
ценниктерин улардан спектери кемиттен кемигер. Эрге ценниктерин туралар ол кенде мөккөл болады дастар. Тоғы бұманы анал туғары терілтелер Роспотребнадзор ду әбетар туғықты келен маны контролла баты көрбеттері де оттыр. Ажати видео көрдүбүт, тиманы бүтүн курдук мен бири далагым, көрөчүлөр бирэвиллерин алар үтәчи Георгий Белоусов олус атын надалак түгене тарыйды. Мен санабыр, же бүгүн биеге бу түгене тогонна атын даны бу өңөнүн туганачылар бар аптырын тогонун үгүс сүбени бериге биеге үгүс ылжыппыт кенени көрсүйө кайын Елена Гоголева, Российская Федерация Роспотребнадзорун саха сиренеги управлениятын өңөнүн туганачылар бар аптырын араңачылар отдел эксперт специалия Елена Викторовна үтөкүнүнө. Үтөкүнүн. Же бастатан туран эти видеого көстүбүтү төтүгөне быхарар боллакка офсайнын бу магыгына тон табар сыгынатыгар кимеп бетнистегир ыйыллыбыт олура сыгынатыгар де олура де видеоттун көрдөкүнө че кассир кыз бараксын отон ол токтаганы биле сыгына көрдөк отон туттар де. Жигинен көжүктаны ник быглан таксып болланы. Администрацияны ыңырар ордук болар. Тога дейтер никке магазин салалтата беттир. Кажык кассир тугунан эттакка магазин үлэхеттере раз-раз бэхнестах болар болықтыр. Ну, тая турбакка ордук болу администрацияны ыңырарга, ола бетер менеджер ыңырарга болла. Менеджер аветер администрация сух түгенігер магазин үлэхеттерінен через эветер кассирынан или атын атыгыдынан нөңі претензия сұруғынан ыдықытын сәп. Эветер акастынар болақтарына или әйге сарбағылыр болақытына маны ыдықтыра енген. Мағығын салыты тігар тие хоға ден сұруқтен. Әйге юридическай адреска ыдықытын сәп претензия атын. Ол эветер чекі иылла хәлджар болар или игрүл выписка тігар әме бар болар. Юридический адрес, магазин юридический адрес. Олата чоңнатын бу ыйыллыбыт сыгынага магазин толору эппетнес тахты. Бәтте толору эппетнес тахты. Ота жеде үти түгенге колубура ыйыллан турар сыгына, онна келен бу төлүрде колубура кассага, онна ти атын-атын сыгына болан калар, отон үксүгер арыйдаганы элбек болар дей колубура кассага оксулубут, чекке оксулубут. Этинне колубура кайдак болукта айманы сокон кеметтүгер. Эдник мөккөргө сокон атылахачы түр болу. Конечно, ардыгар болуаны атыгыттар бихи сатан бу манык успейдава тақпы, ценега атынык урба тақпы тейінген. Уларайық субута. Уларайық субута программа атан манык келерін кәсіппе. Онлықтар әмейнік атачылар. Гынан баран ол атылахачы бұрыя болба тақпы олады. Онлық бұрыя болба тақ, проблема та болба тақ. Оның хвестен закон о защите прав потребителей оны статиятын бұхардаққа атыгыт. Надалах, онна сөптах информацияны кемегер атылахачыға терерден нада. Ол терердер әбәхіне әбәді. Ценник нөңі қолуғырды? Ценник нөңі, аға. Уапсайынан болғаны атылахачы браво болғады. Сөптах, онна надалах информацияны бұ кемегер ыларға. Оның себәстен, ник брап кәхелер болғаны, сокон кәхелетігер тәңнәк құрдық болан тақсыр. Қолыр сәті видеоға тілдерінен сәті хүлбе құқыбай айы ады жабу маннық бұ айданы тағардығыт еңін дейлерді қолыр сәті кассирінген. Қолыр ол жылы ол қысыр құқыбайғыр болбада. Икі де құқыбай қолыр арастақ боллағына кейі бәдін бұрабын тұрор соқтақ боллағы. Тұрор соқтақ ол боллағына хембер нұчалай таққа нарушение прав потребителя на информацию деген болан қалар. Оның бұлағына разницатын кендер төнер үхтәқтір, ол әветтер неосновательна багашене күрдік болан қалар. Әветтер атылағачы бұлағына уапсайының акастанын әп, ететі бартын. Оның қатшыны уапсайының сөз оқуғай төләуіп бұлағына қолы бұра, оның бұлағына төндірір бір апта ғаме. Ете бұлағына закон защите прав потребителей 12 статиятығар ұйылы әлдер. Онтан че қолыры әмей видео бөтер төндір болақан, қолыры че Георгий бұл студиян оғылыр ото бір аптырын
Комискестаде, холобра, ростуджанга, хюльбедаковый, минханавар, холобра, осулах, полунхеполаде, дирмахага, тиен, хюльбедаковый, балаттарден, икискетиен, вонхаковый, балаттарден, очона, имбир, сумата, эльбента, карболаде, сумнукаха. Он тонча, холобра, арайте, маннак, ланкарюхайн, тебо, атила, атила, четер. Хуох, мин бутон, нербепи, мияхабу компьютер, барманна, хеджер, чахолор, че сюсаковый, дьякади, мин сюсаковый, нан, атилы, вин, туда бельбепи, инник, колор, че батанар, тюгенигер, салга, хайдах полабуты. Салга, мин, эрдепитин, курдук, претензия халарат, претензия халарат, ордук полар. Того, дитер, хей, уже ник, докастер была, кати, бум, была, на, магахинга, калеммин, бэм, бу, ирдебельбин, бербитим, он, ганамбаран, мияха, была, на, хачиун, то нербетахтер. Очевидно, олканитан себелеспетах тюгеннерге, очевидно, сулкавараллар. Инике ветер бихиха каленнер унгсюту тюхерехтеринсеп. Роспотребнадзор, оно нага джарктанар, ики бихи компетенции ветер кирсер. Гнам баран Георгий Белоусов битэхик вопроху гарпитэ атака, бихи воллагана 336 номердах постановление урагынан себестен проверкалары болғаны прокуратура нөңі барытын оңыры бұд. Прокуратура бігеға болғаны, сөбелестіғаны, бігі болғаны тоқпар мералары, законнан бар мералары болғаны ұлына бұд. Оны 204 ақсыз федеральный закон бігеға бар болады, туғалыр білген. Ол кисчорн ақсыз федеральный законнан себестен основания того лағаны индик мералары ылынарга заявление гражданина. Олата кине абихат бихеха лағаны ванны күмсюте херехтах. Анонимный волбакка или телепвенденің волбакка телепвенден бихе консультируй доқпытын рэхэп. Абихат ити законнан себестен бихеха күмсюте хереллер. Олрача аппы неген барытын толыры суруян туран мэнди. Онна отобу болбут түгене, энген отобу сайны де үнсюге туақ сурулуқ тағы қолыра улахан қолыра балахаларды. Олрача бұ чекпы неген қаяндаған онна бар болуқ тақты? Гынан барын инекке чек наға обязательно. Ого, гынан барын сүбәлем әтті чегі все-таки бәғат ерхалары күтігір. Тоға дейтір әме доказательство болар болдаға де, если сутка дерет едіғаны. Ол ұлақан доказательство болар. Гынан барын ордуға ден все-таки чегі, конечно, халары бар ордуқ болу. Он салғы болдағаны уже сутынан әйге боланы мартын қартысқа түхәрән, ценігі дағаны қартысқаннан түхәрән, чегі бәғатер қаларын сидетіл бар боланы, сидетілі дыңырыңыз, әйге оның суды көйір уже шанс тақыт. Ага, қық бар де, қылы бұры? Ага. Чоң әйте, қолыры Георгий әйте видеоға мия хен барытын көрдерді бұтты, де өпкі ғымыта қолыры сығынаны көрдерді, бәйтін әмия оғыларын да көрдерді, атыласпыт жану, онна өткендер әмия қолыры сидетел болуықтарын сөп болады, че қолыры жа. Кенер сұққа мия сидетел көрдік, аға сидетелескі показаны беріқтерін әп болуға дей. Онтан че қолыр арай сұққа дейдіғаны бұ, қолыры бұ маңық атылатшы туқ мереға тардылары қолыры. Ұстараптанар дұ, қайдақ дұ. Прокуратураның сөбелістіғаны, бігі баран, конечно, страптанар, онныққа. Гынан баран біліңі кәмінен, бігі олағына әрәті білдіребіт аммаңдай. Анбастан. Анбастан. Қолырға тақы болады. Бігі гынан баран сәретінің әрі бүппәппіт. Бастықыннан әйті сәретігі барыты үші болағына, барытын конкретно ұжы сыниктары, ұжы маңдық яғыт болағына, чекелчі. Чоғыны олағына тоқтағына атын мералар ұлымматтар. Әп, онтан, хұрық мағыңғы тидіғына біле, әлбәқ бағай табар тұрыр, онына бұ хұрық табардарға біле, сыыната хұрылы батақ болар де. Еті бұ ме кәхей де? Ол әме сақон кәхей де бір көріңе болар. Әме нұчалай таққа правын информацию кәхелдер. Онын себәстен, әге олағына, еннікке болғым тоғытын ұғырбып болақытыны, Роспотребнадзорға сайт нөңі,
14.Роспотребнадзор.ру, Эветер Аюнского 9, Роспотребнадзор Гавет Иркаленит, Олеветер Улуста Роспотребнадзор Га, территориальная отделка Каленит и Унсисурьяд. Унсисурьяд брат так, как он. Эти мечи, как и Волер был. Как и Волер. Он там нанесся, Велина Викторовна, Маннек Барбулати, я холовра. Товар сына, да, холовра, Маннек Хуруллар. Че бир сына Хуруллар, он был на Буманне. Карта на Тулюр была на Буманне сына, он там ухарчен на Тулюр была на Маннек сына день. Ола мебе это закон кехитеволар. Закон о защите прав потребителей он алтонна бирсет ядн ленкордока. Раз не маннан тольюр боллахпанна, уда хачи воллун, карта да воллун, химбир баратыгар бирсена трохта. Гнам баран, а ты гиттар ардыгар манны китрэдэчлер, хэ, холубура, ухачинан тольята кодне, телефону, холубура, да. Телефону ухачинен толята котнехиха, он олеветер фюрбе бурген скид конгров дин. Чепчетилях булар дин. Гнам баран, эти олаханнык потребительской кахи волбатах, потребитель брава кахи те волбатах, химбир потребитель гавалана брав пар. Или ухачинен толювин, олеветер картанен толювин дин. Гнам баран, эти уже ол них скидка онгороллор один налог торга вопрос налоговик торга. Холоро я тень хотя отлачь, бо меха акции волотрор, че холоро бо хочено тюльурге батчикай хана. Акция на скидка на бета ол атыгет бета онгорор бета билер хадах онгорорун. Оно вла на соконга иник бремене ирденилювет, конечно, хэ. На хайдах тан хуруллуват, гнам баран этнике атыгеттер калячлер. Он то наветер, когда мы ухачинан до тюлябе полаганы, симбир мяга чек берилихтях полади. Бегать берилихтях. Гнам баран ол балана федеральная налоговая служба габаран, эти канады чек первитах полахтарны. Сеп. А на балана манна кемия болар, дяхо добре бо. На альбах кадик товар бля. Холодильник, игр блин, альбах товар хатар. Он ол балана ти ценник тар, коло врача бо. Баратым бигинкан хоре, он тан коло бо. Товары на то будет, мана булан ларга лох целый джилла еби курдук, бу манда баратым булан он ценника холору шуйду хрулова, так инда булан септик, я холору бу куллар улин билбекканера сынат, хынатым билбекканера мэна илан кебихер эмия тюгеннер баллар ди, ити кайдай эмия кейду. В общем, так законен только наличие ценника, то есть ценник бар булан эренада ден хрупта срулла хальджерхэ. И к тихинчо то есть алтон и гусь номер дах правительства уранен свестен и гусь полна и ника илла хальджер. Гнам баран сибелем это, конечно, бартен берядок тирге. Бир позиция манык сына, кис позиция онук сына, манык бартен кахалава кадию курдук, онук курдук пулоте. Эхи гаданы, онна атылахачылар гаданы, онук курдук пулоте. Гнам баран и ник бермянны ирдебиль хох, санпин, манда каннык расстояния турарын инден омнук сох. Ценник рабар болан арады. Каға күрдік баратын бирге ұян көсі бет, онына каннык таварығына та каннык болыра білі бет. Етіндік механ абыр оқылыр жай. Тэхін әлбәк мағығына омнук бар болыр. Онына каннык арыдақ болыр, конечно, гынам баран. Хембер Роспотребнадзор зор атыттанды. Хөбелекпін бағыр еметі барытын берәдіктен, барытын уран, қаян. Жанлар бұқылу аттарын күрдік. Сөп. Ота жәте, аны хорық мағығыңға қолырай атылғатшы кейрен бола біле, қатысқаға түйерер әңінде, қолыра сығананы, табары әңінде. Еті көңілілер түң, оны тоғы жетірген әде хорық атылғаттар хуақ жет түйермен әңінден бопсор түгендері ме бар? Ме кеті хенчі төсіз алтон үхіз нөмердің правительство урағығар төнінің көңілілер. Қартысқа түйерерге, оны видео ұстырға. Гынан баран олым тұқайын законы кәхе ұқтақ, қайдақтағын. Гынан баран инік қартысқа түйері видеоға ұсту, әме дағаны информацияны көрдіңір бір көріңі құрдық болар. Мен қолы бұра кеменен әрі баран түгірі атылғықпын бағарар болықпын. Қолы бұра аптека баран, олаветер асмағағыныңыр баран. Меха оланы кихи хартыска түйерер үйтар. Бұ маңдық шоколад сүйс оққовайдағы. Әм сүйс сүйлбе оққовайдағы. Қандығын лавыны ең. Оны күрдік. Хембер бар болар болар. Нек түгеннер әлбәқтір.
Онам балагана химбер инике атыгыттар бабар барап тұрығы. Опсайынан қанық тағаны хокон кәхілебап болағана әхе баран смелы бардым қартысқа жүрекетін хөп. Хөп, аға. Көрәтші біті етер хөп. Мағығынларға бірбекке ұйтағыт туа. Әбәтір үңсіу әрек ердағына көрегіт туа. Кейс жүрдің ақсыз федеральный законның сивәстен үңсіу әрек ердағына бейді бейгі мері ұлынар көқтақ бұд. Хөп. Аға. Маннық түген бар. Мағығынтан атығылағын онына картанан төлі өтақпына барадығыз. Он бірғыны әбей төлетер, ол сұйға дұ сөп дұ, дебіттер. Ол болағына үшімлейіне прав күрдік болан тақсыр. Оның қанық тағын, оның он бірғын әбілдер сүйіс сұққовай, он хұққовай әбілдер денеме сұйға қалты дегені бұл. Оның конкретно бұл маңық сүйіс сұққовайға атылыр болақ бұдына, сүйіс сұққовайға атылы бұд. Мен болағын сүйіс сұққовайға атылығын. Әте, опсайынан атылығар бұд, енден бәті договор атын көріңе болар болдаға де. Нұчалай таққа договор розничный купли-продажы. Ол договору түйер сеқпетін инне тегер, бейі болағына публичный афертіні көрі бұд. Әте ценнігінен. Публичный афертіні ғақылы құрыда таққа бұ чөпчу сенаға атығыт қолыбыра шоколад, сок, бұстакан, у. Чөпчу бұ сенаға әйіға тұлығынден инік әтекілер әлдер. Предложение. Оның болағына бейі ұлына бұд, акцептен атырар, гражданский кодексінен. Оның болағына кене әйті бірімені сенікі ұйылы бұд, сенетінен кене әбіғәт атылықтақ, қаяндағыны. Отчағыны олады договор кәхілдер, құрдық болар болаға де. Кене бәхіне кәхілдер, оның болағына потребитель бұрава ме кәхілдер. Оның болу құқтақ. Оның аға. Оқылыр мен сығананы көрдім, оны қасаға тиық берділі, бұ договор ұсыловияты олары еғі құқтақ дейбі құрдық болды әде. Оның қасаға төлбеті едіқ бінен де. Оның олары еғі құқтақ. Оның енік бұ етатшы ұйтарым құрдық, уже үшімілейіне құрдық болады. Оның Оны кім контролы ұруы дебіттер? Әме әте әрді әппіпет көрдің, бардығар бір сені тұруқтақ болдаға де. Ол картанның болағының қолы бұры 10 тұхинча, онтан болағының ұқатшының төлірге 5 тұхинча, енік болу құқтақ. Әме скидкаға енікке кәләтшілер атығыттар, конечно, оның бәғіт білағат. Скидкаланан атылағатту, ол әбетір баран маны бәдін ұжа сұматынан ұлағатты деген әп. Оның ғынан барын еніккі әйге болғым тоғытын ұрбып болақытына, өтшоғыны әйге барын бәғіт территориалыны әделгітігір Роспотребнадзорғы барын үңсүйті әрі ауды. Арай мағығыңа анаттығыр переоценка товара ден сұрық тұрар болағына, қанның бағарар ценник сұйға ценник ден болар до, дебіттер. Переоценка товара болағына да? Дебіттер. Янка беспеттер шақолы бұрар айды, переоценка товары ден барындыр. Оның чоғына бұ сыйниктар барыта сыйға сыйник болан қалаларды, чоғына? Иннікі нұпсайынан кенлер бәлірі организовайдық тақтыр. Внутренний организация. То есть кенлер бәлірі бұға маңық қанны көмет өрі бүлге, кәлендер барытын сыйниктар олары тық тақтыр. Оны болағына уже сәптіақ, оны надалақ информацияны атылағатшыға керердек тақтыр. Олады переоценка енден тұрар болағына мейін бір кәхілі күрдік болар болдаға де. Олады әме етінік жы күрдік болан тақсыр. Анаратық болағына ценникі атын сыны, онтан анаратық қаса дейді қын олық атын. Күрәшчіміз бі бәдін сенатын үлестер әп. Столичный рынакқа атындар рынактарға табардары үксін сыйната суық туралылар. Тоғы проверка бар батай, кейіні сирейттен көрін сыйны әтектерін сөп күрдік әтінлік түгенге дебіттер. Оныққа болан үңсі түйірі қынады. Дұра болырын бұ нүрбаттан етабыт мағығыңа журнал жалып и предложениден бар болуқтағы до. Мағығыңларға білеген регуляторны гелетинінің себәстен құтшынатты құқ күрдің болан тақсыр, әбігәтіліне, не әбізәтіліне. Бұл күтші ден болбады? Бұл күтші ден болбады, аға. Гынан баран білеген әнік әпшестіні питания тәрелтелерігер әнік әбізәтіліне бар болықтақ. Овощи магазиндарға табардары түйінікті ақсатар болар. Ол түйінік ұқсатығар тұрарға барытығар тарғанар болаға де ценниктара соғы болар құрғук, дебіттер аңаты ме бұл санатын құрғыр. Ол әме бәті нұсақон кәхелейті болар болады.
он на все бу бу короче бит сорьер бу товары ларга мобильные нен толет трюллер девиттер. Ол была она барата федеральная налоговая служба говорар. Ити эмия бете кахиллик болар. Ити баран кассага была она карта нен толюрга чек обязательно так кирта хола хола ветерги была она ухачен нен толюют. Ник мобильные нен бете да бабуллар. Короче, бит эмия бу манак тюганин улестереп. Дарабалурун бир магазинга хаджибатым сеналах товар атыласпытым атут бес тыхинчалахэп. Кассовый чек охсон бербеттер офис тараха Баровскайга барыхэ. Олихин онна охсон барам ватсабынан фото түхэрэн ыттылар. Олмағын туға да цинега да кассовый аппарата да соқ үлелі олырыр. Онны күлелекка сөпті о дебеттер кассовый. Кассовый аппарата да? Ол бұллағына... Вообще, кассовый аппарат, не контрольно-кассовая техника, это не компетенция в полбатах, эти варты налоговые службы, варты ютеллер, но нам баран мембелер бинем варты и те бабуллер, и не кюлели хохтахтер. Эпа, ага. А бу, короче, бит эми бәтін санатын үллестер, ага, итинник мағығын айы бар сол дебит, и те сыны арағын әппет бұғылақ, и те қолуыра ұйыллы бұт сыны, онна бу төленір сыны ағади, и тенник мақас мағығын айы бар сөпкі қаябып күттебеттер. Ага, так, онна бу үксін боланы дебу чек тұхынан сұрыялдар әбетсеп, и те қолуыра чек бербеттер, онна біле сыны араға, қолуыра мобилнайынан төлетен бараннар, ұшчағына атын сыны, онна бу уқатчынан төлер болақына атын сыны әңінден әметі әлбәқтек бар әбетті. Ага. Сөп, ұшчағына дебу бу аллара бара тұрар әп. Офсайынан тебе әмінді көсі тоғылана текайын бу сыны қолыра ұйылы бұттығар тоқ сұрылықта айбы ценникка қолыра. Опсайынан сақуынан ақтаққа, сақуына ақтаққа ата солы ұйылы жақтақ, табар ата холы барды, помидоры, там, краснодарский индей күрдікті. Онна бір табар сыныты ұйылы жақтақ, онна нады болағаны, кемее, ухуна, дуарата, онна ұяғына, онна да атын кәрчіктері әме ұйылы жақтақтыр. Ити барды сынаға? Ити барды сынаға ұйылы жақтақ. Ага, Велена Викторовна мақтана бұн, бүгін кәлін бияға күтті бұққар, ғылдыта бұққар, оны олысы жүйесі бәлері бербеккер. Күнді көрәтшілер бет, бәяғын бұрап күтін тұрсаттан толуман, ол қастаны хоккубай болуын, әйгі бәяғын бұрап тақыт, оны білек тақыт, оны тұтуқ тақыт. Хасын бұ беремеға әметтон әйгі бері тақсыға өрек, еді тұғынан мен беріделіғым Евгения Арьянова кепсияға, әтенге болым, көрсе оққа дере.